Ah, ya, mano ko dak? Wah. Sikua mah. Tapi sikua mintak eh. Sikua ado lah, sikua tingga lah, patang lah nyo bali lah urang tang. Randang dak isi dah? Tu lah abih bali urang tu duo tang. Sikua tingga lah, tigo satangah eh. Lai murah eh. Satangah kah? 350. Ma, tigo satangah lai. Eh, eh, iya. Caliak lihia panjang dia, Om, nah. Caliak kaki, ya. Dunia ini bila wanita. Ah, kah? Wah, caliak ayam godok. Pado lapeh ka urang kan. Jan rancak lah ka awak-awak eh. Itulah murah nah lah rago tetangga. Awak. Kawan aja. Mimpi buruak nan tadi ya. Ma dah? Ni ndak mungkin sagan nan macam tu ah. Basanggamo dengan binatang, ndak mungkin doh. Kadang-kadang je tumbuh dah. Lah umur lah 61 ah. Ndak jo bini tu ba lo nyo urang lah. Nan saleteng je lah bini sudah. Nah, kini tolong kawan nan nanti ka calon nanti. Oh, samo cewek, Mak. Rutinam. Rutinam. Yalah, 16 tahun dek nak pun anak pin. Rutinam, ya. 16 tahun dek pole-pole dek nah. Nah, baa nan rancak. Tu bawa pai malamar, Mak, kin. Iya, itu tolong tek sebagai juru komunikasi namo istilah. Ambo kan mangecekkan kurang. Nah. Ini, pai. Iya, kini sekali. Nah. Ini dak amuah, Mak, baju iko sudah, Mak. Ka sia, Mak, pai. Ya, betul, tukar, tukar pula lu. Rapi baju, Mak. Ini tukar aja dong pulang lu. Jadi rutin memang kah? Rutin lah calon aja. Yalah, sekali, langsung aja. Ka ajak lu. Deh. Ha? Biko nan caliak ayam ni kah? Pai den ciah. Ya, siko lu. Siko urusan ayam lah. Nah, ko urusan bisnis. Beko dah, yu bisnis tu kok pai den ciah. Batua bisnis makan sorang. Urusan ayam tu. Ko gara-gara den ko ilang lo alek, maliang banyak. Nah, maliang banyak. Nah, ko je lah. Mak. Biskik ah, Mak. Tapi den ka malamar, mamikir lo den babao. Oh, pai malamar, Mak. Nah, pai mikir lo. Nah. Pai, pai mikir lo. Nah, dok, dok, liak, liak. Nah. Urus ayam, urus pikir. Nah. Salam, Mak, ah, Bang. Iyolah kata kau, Mak. Ha? Bang ni baa tu? Apak lu kareh nah. Apak Rutinam? Ya. Manga itu, ko calon wali nagari. Iyo, nak mi calon wali nagari ado masinan. Calon preman. Ketua minyak. Lah, den makan sado tu. Iyo, den lai tahu mak pareman, tapi inyo labiah pareman lah, leh, Mak. Aduh, sayang. Ketek. Duduk leh. Apa leh? Godok, godok. Ndak tahu si ambo, Dok. Ndak tahu si Amak Ipin. Mar, mer, mor. Mar, mer, mor. Weh. Wah, jantuang ni kah? Darah tadarah siruak. Ni nak baa nak urang tadi tingga. Ngapak bagak nah. Yo. Barbur, barbur, barbur. Tahu ketek tu dah doh. Lai ka ditarimo ka yo. Anang kan deh. Asai lo, Pak, ko nah. Kalau masalah cinta ko agak lain. Anang asai, Pak. Badak bah kah? Ya, ko lah bali rancak. Ko versi tahun 60 biaso. Awak ado urang lamo kan. Ah. Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ang sia? Ambo kawan anak Apak. Kawan anak. Kawan rutin Apak. Makasih. Den ndak ngecek ka ang tu, den kenyong. Ang nok. Terus makasih utang kamari. Ndak lah lamo ndak sobok jo anak Apak. Kami kan lah 16 tahun bakawan, Pak. Ha, jadi istilahnyo, yo, bersilaturahmi lah. Bara tahun? 16 tahun? Baa kok ndak tahu-tahu den? Yo, kami sajak SD, Pak. Sajak SD? Sajak SD. Kok sekolah samo sekolah, kami makan samo makan kami. Jadi makasuk datang kamari? Yo. Kami Baa kok madang? Ndak ka ang ngecek lah, ang beko sajo ngecek. Aduh. Yo, sabananyo nan intinyo, dek lah lamo ndak basuo, tantu datang kamari. Jadi, Bang bapolek jo anak den? Kiro-kiro bantuak itulah, Pak. Cuman, yo agak barek mancuang ko mangecek. Model iko bantuak ang tu ka bapolek jo anak, mungkuak ang tu bacau dapuk. Babadak tu dak pandai ang, ado jamin ang rumah. Tapi, mamuak kamari tantu barapi-rapi, yo. Tu dak rapi namo tu, rapi macam itu bantuak urang, Pak. Rapi muko urang barasiah. Muko ang batua bantuak tu. Babadak tu caliak lu, nan ka pai tu caliak badak rumah tu. Rapi, Pak. Iyo, suok kida tadi banyak urang mangecek, rancak, rancak, baitu tadi. Pakak urang mangecek rancak. Eh, Abang. Eh. Jadi, a karajo ang? Karajo dulu pernah di pom bensin, pernah juo. Pom bensin, ketua minyak tanah. Ah, tu luka baluik, bagian pangalian caciang tu pernah juo. Randah-randah tu karajo ang, tinggi dari tu. Toke karambia pernah. Ah, tu nan paliang tinggi nampak tu ni. Tu kalau anak den lah. Anak den ko banyak nan datang kalau tawang ko. Dokter. Pengusaha. Tapi jaksa. Kok itu karajo ndak bisa nak iyo anak den doh. Tapi supir dokter pernah yo? Hah? Supir dokter pernah. Itu dak main kalau supir dokter. Supir ambulan banyak kawan den ah. Bang kan jadi pemimpin rumah tangga tu. Mancaliak bantuak ang surang, ang takuik di bini ang ko nah. Ndak bisa ang jadi minantu den, lai tau ang. Tapi, manga ko dak? Manga tamu di berang-berangan? Bawa tamu di berang-berangan tu. Tamu tu adalah raja. Diharagoi lah tamu tu tibo. Nah, jadi tadi dari mana tadi? Ah, di sebelah. Kue kira makan. Makan, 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 silakan. Mulai lelang. Oh, anak lai rumah, Pak, ya? Lai rumah. Lai. Lai rumah. Macam mana aia putiah, ambiak nak. Ndak ado aia kan? Ah, ambiak aia putiah lah. Oh, lamak kue mah. Iyo. Pasti lamak lah, buatan mamanya pasti lamak. Jak kapatang lah, undang-undang kami kamari. Ambiak aia pulo. Santai, ambiak aia dulu ya. Eh, sia suruah makan kue? Ang kalua dari muncuang liak. Kaduo-duo. Buat ang kalua den tampa. Dak ado talulua ang karuak urang tuo kalua nah. Nah, kini lah sudah. Barangkek ang. Lah muak den mancaliak kalian baduo. Barangkek je lah. Tapi, Pak, ah, tapi. Tapi apo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi ingat sekolah, eh? Ya, tadi. Wak. Ang bataratik lah masuak dia. Ko den punyo rumah. Ko sia ang? Kawan. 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 Wak, kok keko-keko gaya pirang macik. Macik ah, nah. Urang tangka di kampuang, Wak. Oh, tangka. Ditakuti urang je. Mantap. Lah jadi malamar anak Pak, Wak. Jadi sampean. Pi malamar, Wak, mari. Manga? Pi malamar. Malamar anak den? Iyo. Wak, kok, weh. Bacanyo, bacanyo, Kang. Den pai malamar, pun je lu, intem je lu je. Nah. Lah siap, Mak. Nah. Dak siap-siap lai deh, gah. Apak den adang siko. Oh, itu keteknyo. Den adang. Lai ka tamakan buah den inyo. Lai jaleh inyo ko. Iko sajak satapak tu manjanjang ati lah bulek. Den di ma sajadi bapanga ka sajadi. Apo lai model iko, Pak. Den nambuah tabang ko mah. Itu jangan nyo buru-buru dah. Ndak, lain ndak nyo buru-buru dah, cuman den ndak do takuik den deh. Den kalau lah suko dua, saya diadang mah. Iyo, bagak lah, ya. Ah, kini cak tu lah. Kalian pai suruahnyo katigo-tigo. Pado den tangani katigo-tigo, bagak. Dia pernah ketua minyak. Hah? Yo, kok ketua-ketua ni ndak paralu tu den tu. Yo ketua minyaknyo. Yo pernah jadi supir ambulan. Yo pernah jadi iko. Alah 5 tahun. Ha. Lalok sajo di rumah yo. Ha? Iyo. Itu den kecek lah siap mak ka malamar. Beko lah datang, kalau rasaki nan dek. Dok. Eh, iko iyo, ado situ lah. Ni barangkek kalian katigo. Samak utak den, den sini jadi apa? Barangkek ke dak? Barangkek. Eh, Mak, tengok, Mak. Ai dah. Pek dah rancak, Mak, aku ah. Eh, rancak buruang ah, ma pek lang ah. Eh, duduak lah lu. Wih, rancak buruang. Ang bali sapek dang, ah? Lapeh, Pak, bangkek urang lapeh, Pak, nak kajai nak deh. Oh, tu. Ma pek dang? Kang pek, Pak, ah. Kang jua lah. Ah, ndak, Pak. Napaknyo agak paburuang lo urang, Pak, kok caliak buruang rancak, wo. Mano, Pak? Pak, awak ado lo buruang di rumah, Pak? Den ndak paralu buruang di den doh. Ah, mak buruang. Ha. Dak ngicuah yang lai keceknyo, dak ado ang buruang lah. Buruang ado den lah. Bukan jua buruang lah. Nah. Sangka lah, rancak barikul, Pak, sangka rumah. Buruang rancak lo, Pak. Pi mak baji jikok buruang matang ko. Lah, pi mak nak pi bukek je lah. Pangacau je doh. Berarti lah kalian pangicuah katigo-tigo nah. Akhirnyo itu dah, pailah kalian lah sakik utak den. Pai. Barangkek. Pai saronyo-nyo. Ndak ado nan ka tibo lah ko. Ndak ado tibo lah, pai. Ang pai lah. Walaupun den suko buruang ah. Rutin. Rutin. Rio ndak batolong. Tapi lai awak tolong dari awak mulai ngecek awak langsuang kanai gas. Tapi lai den tolong awak mangecek tadi mah. Sampai. Tolong mamijaan. Lah turun babini den. Bodoh. Tahu si awak. Yo langsuang alih agiah je dah lo tu, bah. Langsuang alih. Langsuang alih. Heeh. Mimpi buruak tu tadi. Alun lah yo. Dio go, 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 den. Lah ngecek dio go tu. Daripada ya, ya. Udah. Pokoklah basamo-samo kami. Iyo, basamo. Jadi intinyo, ang pacaran jo anak den? Kiro bantuak itulah, Pak. Oh, ndak bisa. Bantuak tu bacalapuk bulu itu ah. Dia badak tu, dak rato lah. Baa kok sampai macam tu badak ang? Ya, kok dak lah lamo ndak basuo jo anak tantu yo, tantu barapi-rapi yo macam tu. Dak ado. Lamo, lamo ndak basuo anak barapi-rapi yo. Jadi apa? Itu lawak bantuak tu, kau galak tu. Oh, iyo. Ha? Badak, badak tu dak samereh lah. Itulah rigak. Gagah ang ciang ni doh. Tu caliak bantuak dak ado ang camin di rumah. Iyo lah lamo ndak kamari, tantu barapi-rapi yo bantuak ko. Ko lah rapi bantuak ko. Tu dak rapi namo tu. Rapi dah tu. Oke, tambah. Tu lah oke sampai apo tu lah oke. Tu lah bantuak lah. Ko rapi lah. Semuanya tu, Pak. Bah. Untuang tibo ama tu. Itu lah, Pak, dah. Tadi mak sekolah. Ya, tadi itu. Pak, ah, ya lah, Pak. Kawan. Kawan siapa? Kok kawan ah? Iya. Bila kau dah masuk, bro. Nyo ka malamar anak den? Iyo, iyo, tu keceknyo. Bilo keceknyo? Den pai malamar anak sapo je lu, cek. Anak sapo ceknyo? Salah, buat. Tukinam. Ndak, namo anak se. Namo anak sapo tu ni? Oh, Tukinam. Tukinam. Manggaleh iko, manggaleh nyak, pangusaha, kan? Ah, bagai se ni kecek tadi. Lah 5 tahun, ha, lalok se lah rumah laju, eh. Nganggur nyo.